Hallelujah, tama faftai le nei tai fo mato wanga mai le vi inga pat patiato mato lima masisi yato mato lima yate oi male loto fa ma walalo male loto to mo le vi inga awana le se no oi mato tele aulia le nei tai fo tama mato vai le oswa e le la tama la ngona le mafana yo mato tino hallelujah le mal malamo le lalulangi pong sa o mato no fai vi ia oe tamai fo atu le vi inga iate oe whaftai ngā ruenga a matone nei vai aso o mato yo lu mai wha asoa lo fina ngalo ia lai lau bala awe wha ngā ina o mato tangata tamai le aise mea mato te mawhai pe a noa ma oe tu maulau wha unga ilunga ia i mato uma hallelujah ina ia mato whaia lau ngā ruenga i de awa male mata u whaia e tusa malau wha sino manga maua so vi inga aua ne yo mato ne iate i mato tama sau le ea le aluato le whiau ma le anga i mai o le whiau lunga o penga te whailangi whamanuia ia au na ngā lulue sile na e whamanuia i se loto e whalongo ia talia ma whai atu iate e oa maua le ne ia vanoa whamanuia Global Kingdom TV
mai so ministries se lo mato nga lulu fa tasi la nga luenga fo ile vi inga ya te oe a mata oe fai we oe nga pa ia fi mai fa mal malama ya i mato umalo fina ngalo ne ya mato sa vali tu sa mana fa sino manga o mau alo mato a manoa talo le ata mata li i mato fa mangalo yo mato se no e Kristo faola amen amen hallelujah. Yeah, vi le atua nei tai a fo, mau le manoa tātou te mafuta ai. Hallelujah, vi le atua whaatalofa atu ia tautou umalama suafa man malo Yesu Kristo. Ia ele amasaina proklame mua na whaatalofa atu. Hallelujah, tama al whaapotputonga. Hallelujah, kulopo ale. Alafutu noa vi le li. Hallelujah, talofa tama. Bishop Elia Tavai, amesefa evangelia ya Elia. Talofa mo unua vi le atua. Man wiel fai ngā malanga, o fia o ngā iai, ngā leile atua i fuafuanga, vi ia leli. Talo fatu sunga tai on nei por kalame, por sunga fatonu, aleluia, Mike Bretta, man fatua ya Sarah, vi ia le atua, man wia o lua lofi lima, aleluia, man wia o lua lofi a au, awan fa so ina nei por kalame, ma talo fatu foi sunga i fafia ngai, ma faletua, i lato unga lava, o maua fatasi nei abanoa, tatu te whaasoa i le leo le atua, whamanuia le atua ia te oe, hallelujah, o whia lava e ngalue mai ai, vi ia le li, hallelujah, whawhia i le vai, hallelujah, mga vai lea mea, ma lea mea, vi ia le atua, e tasi lava le puna vai, o no tatu au auna ina o ke riso Yesu, vi ia le li, talo whaatu foi ministries se lava, le ale, le puna vai o e ngalue mai ai, vi ia le atua, e lo soifu au auna, hallelujah, tatu ngā lue whaatasi, tātou maua le whearwhani, tātou lululi ma whaatasi, ma tātou tutu whaatasi, aleluia, i le upua le atua, vi ia le li, ma talo whaatwhaina i o mātou whalenganga, past whiwa lesi, ma whatua ia hana, talo whatama matina le olosiona, aleluia, vi ia le li, ma talo whaatu le kale sia pele Yesu, whamuia le atua ia te autou, ia wompa anga Global Kingdom TV, lātou foi o e fia nei por kalame, Fatalo fatu ia te uto uman swafa man malo Yesu Kristo ia vi ia le li ia faaftai le tatou whaongaina vi ia le atua faaftai moli mau hallelujah man via lava le loto i moli mau ese vi ia le atua praise God ia ala tatou wolo le whiaune ne yaso vi ia le li hallelujah ia nawe lungo le screen le tatou mau vi ia le atua Hallelujah, maua mai lea ile, luka le msa au pes funmal valu anu fai upue, tolu sunma lima se o fas funma tolu, luka le msa au pe tolu funmal valu, fai pe tolu sunma lima se ingata al fas funma tolu, ia tusi atoana na male mau atua, vi ia le tuan mana ia ia wa onga ma mea uma fai Yesu e te malama ai foi di tuai ngā soifua ma leo langa tātou te o, ai ma tātou muli ai, vi ia le ali haleluia faftai le upa le tua awa o tatou uma lava fato nuai o awa ia o awa o tatou uma ina ia tatou popoto i le tua tatou mau le poto mama mai le tua vi ia le ali ia o le tua nei por kalame o watu ai o le Olaga Suia tuspa ia atoa Mana mia le atua lo langa Yesu ma lo langa ala ya ke riso Yesu na sau Yesu ina ia faola ina o tanganga ia mai le oti i le ola mai le malaya i le manuia haleluya vi ia le atua mai le haleluya mai le pongsa i le malama mana onga nao le atua ia tato umai ala le nefi au ai tau bala au taimi uma vi ia le li praise God Hallelujah, le autula nei por kalame o Olaga Suia o le se mea ua ufa autu wina ia lava ia e te mafaufau ia ima o mafaufau ia i le vabenga o le atua ia te oe vabenga foi o le atua e lo taita o langa i makaukia ia Hallelujah, o mea e le mawhaia e le tangata e mawhaia e le atua le saua i kongo le mau le o mea ele mawhaia ele tangata e mawhaia ele atua ele ai lase me whainga tā ele atua wao kako whawhita uli o mea whkai ia i makako ele ai se mea e whainga tā ele atua vi ia le ali a whaifa mai le atua na te whaatafe se vai le aleluia le nunau mati Hallelujah vi ia le lina te whaia fo i se ala le vao lafu aleluia ai se ala mea le mwhaia i le atua
E mawhai le atua mea uma. O ia na whaia I tātou. Hallelujah. E mawhaia ia na whaia so se mea. E te whina ngalo I aima. O manao I ai pe a whaia moni o tā loto I le atua. O lo sa ili mai le atua. Ie tā pua I whamaon. E le whenga tā whaia na tali le atua. Pe ia tusi leu tātou I ai taimi nei. Nei tā au. Le o whaonga ina atua. I whai upu lea. E tolu se fulu ma le lima. Se whangata fast food ma tolu. Tala I tā waso. Ia. La unga so wa, hallelujah, se wa onga mo tātou unga, ole tawaso, hallelujah, tangata tawaso, bi ele tua, a tātou tala noa ele tawaso, ole tangata wale I loa ma se mea e leva ai ko lua, leva ai le whangau, leva ai le lalolangi, leva ai e sisi a mea, ngā o ia, le ma whaiong va ai, ngā o ia lai malma lama ia ia te ia, le ai se so tanga, ya boleh si so tanga mai stangata maona ainga paulava o kongolonga ia ainga la ia so tanga wa kele venga ko va ai ya pe e fale ango isi ainga ina tangata ta waso hallelujah wa fo ko ai ko le si fa mo e boi o ia fala ngolango ia le se me o maua mai ai o le tala le tus pa ia fa nga ina le nei ta waso ya ese te leo le o nga mo ka ku tangata o ka o langa nga sa ka ai ta waso o le tangata e nofo le awana o le esi whamoe moe le aisi a inga. Hallelujah, le aisi mea I lima. Le ale mea le whaipai wo o iai ita waso le lai ngofo le awala. E manga o ise mea aisi le o langa atoa. Le ase mea maua o le mea ngā mui. Ai ale ai foi. Ia nongo bingo wale ai. Eo. Pei fōringa mai o tangata ko tu lafo ina. Hallelujah. O le ata o le tangata anga sala. Hallelujah. Tangata o le aisi whamoe moe. Pupula mata fale nganga ai ta wasole ai ta waso mata pupula mata ole tinu ai ka waso mata fale nganga ma fai fo yanga ka waso ka ko maka le tinu ai pupula o ka ko maka fale nganga alelu na le winga ole mea le ka ko ki fa ai le lalolangi ma mea ungo lalolangi ai o mai ngei le ka ko ki ka waso fale nganga ta to tele I lo ale fa ala tanga le atua ka ko ke le mala malama ai le upu le atua hallelujah e le ka li ai Yesu la ba e ola le lalolangi ma le olanga ngasala ole ata na o ta waso ia ba mfainga pula ka ko maka I lo tātou o langa tuai sa pupula fo I o maka ai ola le maka ukia fo I o mea ngaksavadi elo ka I ka waso hallelujah le tā waso le tātou te tala no ai o le tā waso ai whaatua tua hallelujah tā waso whaatua tua vi ia leli whamai o le nofo le awala hallelujah e tolu ni va enga o te fieta noa nei tā iau vi ia leli ia tu se toina tangata ia le whakarikari se mea maua le lei ai ale ai ia longo winga wale ifu se mea hallelujah ai tolu ni manatu au tu o te fieta noa ia i tātou nei tā iau manatu mua o le whaalongo ka ngaka le ngofo le awan wa fo I whaalongo de ngase se o le awal amaka no whaala la le lima la e maua I langa whaalongo po o whea me lewi makaka whaala la I maua I le whaalongo le pisa o mai ka ngaka I ia whaala la I lima ape ia I o nga kalinga o le whaalongo o le tangata ta was nakwale le I o le whaalongo ia a tatou ba ai le tala o le ngangala ngonga inga le ngase se mai o vai o kangaka le sa ba bali mai tangata ma leo tangata vi ia le tu hallelujah falongo wala tangata ia ye riko o no foi le awala le tasta was o fatonga I mea le aisi hallelujah vi ia le tu fatonga I mea wa falongo o ia I le moto tangata o sa ba bali ane hallelujah falongo praise God on fesili leo ia pe se ale a mea nga whaalongo ai le pisa o fesili loa wanga kele lopo inka ngaka mai fasinga ia nga kele lopo le ale pisa pe o bole mea foi ua winga ese le pisa o I langa whaalongo praise God bole mea foi ia wa ese arko akele o ia ka ngaka o mai ma pisa o hallelujah o le wanga fesili o le ha ele a mea ai tali le tangata hallelujah vi ia le o Yesu le Nasareta ua maliu mai o le sile mea e whamanatu ia te oe le tangata tā waso maka kou ka waso ia le leila u whaalongo e ka waso ai le leila na whaalongo hallelujah
Fōlinga mai o le tangata lai no fai fia mana o mia sipsosoani. Ngā ke fia i lopo o waia ka ngaka o waia me papa o mai. Pa alongo lai le tali masala na fa alongo mua le tala ia Yesu. Pa fefenga malama ia Yesu tangata lea. Ia. Masala sa fa alongo ia Yesu. Sa ia langona le tala sa ia fa alongo ma i ba benga na fa ia Yesu le fe mali wa i solo le mea fa malolo ma fa ola tangata fa akuku woki. Sa fa alongo la ia tangata lea. Hallelujah. Ai pe kai sa lua ia lalulangi. Sa fia ile lalulangi wa ka ki le lopenga po le tangata na fa na mai ka wasu. Po le mea le ko amakua e ka wasu. Wai tele sta waso I whanau mea tama titi lai ta waso. Ta waso le o langa atoa. O le si ka waso, mwhanga mai ele ka waso. Ai whako a ka waso. Ai lana I loa le tangata lea, na malama lama ia Yesu. La me wala inga fuanga wala au pe a whai ele malama lama ia Yesu. Walanga wala au e malama lama. Ta waso ai malama lama. Ta waso ai le leile whalongo. Ba inga nga ka ua kua o Yesu ke wiso le Nasareta le wa maliu mai. Li ele ko. Ele ko ngofo. Hallelujah. Ele ko ngofo. Bala au loa na te fia mana o mia se sosoani. Hallelujah. Bi ele tu. Sen man na yon ne ta waso ele le falu. Le tele o ta waso le lalolangi male masamo. O le fe pulafi. Al makwa ile anga al falu. O lea tātou te pepulafi. O lea kā kou ke pupula. Ae maku wa I leanga o le whaalongo. O lea le winga o lea mea. Le ae te maari wa I Yesu le lalolangi. Le ae ia Yesu I lo ainga o kongo loku. Le ae tātou te tāpua I a Yesu. Ngai ke malama lama I a Yesu ke malama lama. Ae kā kou ke le ola ina. Ae sea leanga le whaalongo. E le langona I le whaalongo. Kele me o le ka waso fale nganga to e tutuli fale nganga ai fa aftaile nei ta waso ile ba ai ale makua ile lei o le falo no vinga fa longo mua ile ngo Yesu ala e ka fa oia pe no fa yatu ele I lor tale tanga tale pen fanga o ka waso la sa fai ale la lolangi wo ontu la fo ina le bo ngofo le wala praise God. Pauala le mele manga o mangofo ilunga loku. Fia whaalongo I se kala ia Yesu. E ka fia pupula. Ta fia ba ai ia Yesu. Ele ba ai ona mata. A ona talinga. Waia au maia le tala le leo le ola ia ke ia. Waia maana vaina le ola. Ina wafai mai le tangata le e ia tono le sabalinga lea. O Yesu le Nasareta le na wafio mai. Le lei le whaalongo. Pi ia le atu. Wa mai lo whaalongo nei taia. Le ala sagwa Yesu o le aile o le leia ka ko whaalongo. Na nga ka ko wo le loku. Ai le aile nga ka ko whaalongo. E fo I mai ai kua ko fai fo ile mele nga fai angafi. E fo I mai ai kua ko fai fo ile mea mai fast food of sanga. E fo I mai ai kua ko kakala le pelau ai. Se ba kwai. Ofu masa sai. Ma fuangsia e le whaalongo. Fai fo I le whaalongo. E le fia whaia. Aisea e le langona. So stangata e le whaalongo. E ke I le atua. Wa lava le ngā. E ka ua kua I te oe maa. Ka kou ke le whaalongo. Ka kou ke I le atua. Ta alofa na nai fia ngainga vi ia le atua. Praise God. Alofa atu mo oe. Pia stangata whalatai. Wa utangata whalatai. Alofa atu mo oe masio a inga vi ia le tua. Ta alofa ropeta pele masina. Ta alofa mo te oe le uso vi ia le ali. God bless. Hallelujah. Si au pele chema. Hallelujah. Fili liu. Ta alofa vi ia le ali. Alofa atu mo oe vi ia le tua. Mai lato umawapasi atu nunga wo le loa familia le tua te oe. Ta alofa Mike. Faftai lama fsotai vi ia le ali. Hallelujah. Taita talo. Ia. Vi ia le ali. Le ala sawa Yesu le waka ko va ai akua ne ia wa tutupu ka wa o le wa fa solo ina pa tau nu va lo anga o le fionga pa ia le tua ale ka ke o loku
Loku oe loku wa ulo loku kako uma alanga oe alanga kako uma aya. E hai le anga le whaalongo. Mea na wale matala ili whaitutua. Wa o lau whaalongo. E mawhai e ora wa tala le whaitutua o lo loto. Hallelujah. Se ia fio mai le Yesu le nasa reta le na i kukongu. Hallelujah. O lo ta waso ma lo ta waso. Ni ia leli. Ni ia le tu sa o le leite ma o le mapa ke le asa waso i le yo naso. Ni ia le tua ta talo i le atua. Hallelujah. Ni ia leli. Wa tele mavele upole tua ona ole alofa ya te oe ma. Wa lele upole tua ona ole alofa ya te oe ma. Fa longo oe. Ta alofa nei tangata e nofo le awala. Ala ele le fa longo au kako le kako ke ngofo yo kako fale manga ngaia. Tato usau loto i manuia o le atu aya. Le anga le falung. Di ia le li. Praise God. Hallelujah. Ole. Tele yo ava noa mo oi mauru tangata tati falungo ai. Hallelujah. Kele wa bangoa. Amu ia le te falungo. Ale kako falungo ni tala tu spa ia. E ia le aso kako kele ko e maua ai. Tātou te onge ai kako ke le onge mea ai tātou te onge le upu le atua o fea la le mea ke koe fia whalongo iai o fea le mea ke o kilo koe fia mangao e ke fia whalongo wale ai puta puni le alofu noa o le atua. Praise God. Ai amu ia oe le maua le aba noa e te whalongo ai e ana i le alofu noa o le atua mo oe ku upea le aba ngoa i ake oe se e whalongo ai waso ia pe ana whai aso aso ia nga maua tas nga le sai ki fa long wai ha ya ia le tua ma ko kongo ngai loku vo ngai le bayaso nga ole kuli ai le sako a ukus pa ia ai u fo ai alu aka nga fa fu ai sang wai le semea na praise ai ba ai le fina ngalu lofa le tua fa ngai na le tua me uma hallelujah pio ni au wala baka ko fa ngai na ole ale mana onga le tua se ia e fa long ele ai ya la soka le soka alofanga ele ai va soka alofanga i lumo le tua o ke le falongoa o ke le ba ai hallelujah amu ia nei mata e ta waso ai fatu tua i ne le va ai ai akako ave umolo kako fa kuanga i o kako mea ia tātou te ba ai mea o le tino wa kako fa lango iai wa lava lea moa hallelujah wa lava lea moa o le se mea ke koe manga oi foi se mea sisi kangaka ulo ulea fa tuanga wa lava mea moa umalo ainga e pe ia le mau oa le ka mai kongu i kusi lea ngalu ai si ai Yesu pe fa fefenga nga mau le ola e fa bau ai ka wa ku Yesu me a be fai ele fia faia ai se ai i me ia ngalu ai si ngalu fo ia ai si fia alu le ola e fa bau le ala wana o ke mau e lua ko nga ai si ai ko i le au sau tala i le mau o mai le mau o man ka waso praise God e pupula nga maka ai le anga langa whaalungu. Ole ka waso lea. A foi. E mo ingi o nga maka. E le ise mea nga keiloa. Ai le leila na whaalungu. E whaatua i le atua. A ngaka maua. E whaatua i ana uloa. Hale. O mea ia. Le wa whaaka waso inga. Ai o tatou mata whale nganga. O mea ia. Le wa e ka waso ai. Makako ka waso ai. Wakako leiloa ai le. Kako le loa i le atua. Kako whaia le angsala o le angsala. Le kuinga ngau i le lanolangi. O mea ia wa whai mapapu puni le vau oe ma le atua. Hallelujah. Ele ai esu tātofi ma lo le atua. Vi ia leli. Ia. Praise God. Hallelujah. Ma nei ai o ngai maua mai ta waso lea. Ele ngata ina le leila nga whaalungu. O le mata ala ia. A wa ang sau ngai le mea la ala e mui. Po fela ngo fa ila lo sela au po se polo kiko se palo lua. Ang sau ngai le baba o la e mui. E misi le abanoa. Ia. Ele i wha mai maua. Ele ka waso le abangoa e pasi o ngaluma. Ele i wha ka mala
Hallelujah. Le ka waso le ile aba noa wa ia maua wa ia whaalongo ya Yesu le wama liu mai. Ta alofa mai ava fo tuna tano. Alofa mo oile uso vi ia le alii. Hallelujah. Teine o le rise and shine. Whafsaita talo vi ia le alii. Ele ku ua le ka waso le aba ngoe pasi o ngaluma. Awanga kele koe maua po feme ya su e a Yesu. A olewa sau Yesu o ngaluma. Why not? Ai se ala misi ai. Praise God. Hallelujah. Ma fa'au ngale ta waso le aba noa. Ma ai e ta waso. Aringa ki fa'au ngā inga le aba mo. Tātou. Tātou tangata leile ba ai leile ma fa'u. Hallelujah. Aya. Kele aba ngoa misi. Hallelujah. Kele aba ngoa wabisi mafua mai le tu ina nau ile lalolangi. Hallelujah. Mafua mai le tu ina nau ile lalolangi. Ole ata ole mau o kanga kale ngata ole lalolangi. Hape nga fo ka wasu. Kukusa le leika nga kai lua ai ese o la manatu ma o la langona. E ma kana ka wasu. Ai ka waso mo ia mai o. Wa ta waso ia na oloa. Ai fa ta waso ina wa mangu o la mangu. Ngalo se misi vi ia le tua alo fa tu mo oi vi ia le li. Hallelujah, praise God. Hallelujah. Wa ngalo me uma ile o malita mau ai ele ole ne le fa pe ne ye tatu lalo langi le tatu te. Wa tatu mala mai le tua. Hallelujah. Bi ele tatu mala mai le upo le tua la mele ku ele fa long. Ele faia foi. Fa fe la nga sui le ola. Fa pe fe nga ka ko mau le fa tanga. Fa pe feo na e alu le langi. Fa pe feo na tatou maua man wia o letua. Hallelujah. Vi tele aba noa. Amu ia oe, amu ia au. Lea eke whaalongo. Aya, leisi la e alu le whaalongo ale tunga magu. Leisi la wa alu ale whaalongo ale tunga magu. O le ale iunga. O le afi e whaavavau. Hallelujah. La wa alu ama le whaalongo. Alu ka waso ale tunga magu. Ele koe maua. Vai foi le mau oa foi le ama la salo. Ioi. Kanga koe fia maua se abangoa. Na aisi a apera amo se aba noa se koe foi mai e ka ulong ainga. Ele aisi aba noa falua. Ele aisi aba ngoa falua. Amu ia oe. Amu ia kako ulen kako koe maua le aba noa ya lali. Ya ke riso. Ina wato foi mai le atua ya oe ma amu ia laka ua le ka maua le bangoa. Hallelujah. Ale mere e le fa ngai na le abanoa. O lo lusi o le abanoa, o lo lusi le nao le langi. O lo fata mala i le abanoa, o lo fata mala le na. I lo wava noa i langi ma le ola i fa. O le mea au mai fua. Le isi kako ngā luenga ka whaia iai. Nei mase ngā luenga. Na o le tali ma le fia. La me le mana o ile tu talia. Talia. Praise. Pau wana me na o ile tua. Talia. Ta tala lo fai tu toa. A le mele wa lenga le makala lo fai kokoa. Ma ta waso e peo tatou mata. O kumu i la pisi o mea o le lalo langi. O le lalo langi le tamau a inga ma mea uma. Hallelujah. Le anga sala wa fauna lai. Ele mfaila na sawi Yesu tono no fantastic mena. Hallelujah. Vi ia neto. Mana o mir furu esse. E mana o mir le fa mama. Praise God. Hallelujah. Vi ia neto. Am ia oe. Am ia le te fa longo vi ia neto. Lua. Fa tu finau. Fa tu finau ele ngata na finau. Hallelujah. Florence nanai vi ele tua talofa o talofa vi ele ali talofa vi ele ali alofa tele tu lava mo o seu te fa tu mo o malo a inga vi ele tua fa tua final. Hallelujah.
praise ka te lo o te le yo nga fala be labe ya ki o te le o nga fala be labe ina la fi nau ile tua i lo fia mana o mia se so soani ke le yo nga fala be labe ngai ate oi wa tau mia ai hallelujah tau mia yo la ngona fia mafuta ile tua malo wo langa ke fia mangwia se e ke aru foi o le la me ka lo ku ka o i se hallelujah ka ngofo ka o i ku sa o mai hallelujah praise God tele yo nga fa e ke aru lo foi o le sa bo no mingo le a ko lo fia le a ke le me hallelujah le mafutanga ma so tanga le mga awar ki apolo ya ku mau wale lo so tanga le ele manga or ki apolo e fa mulu oi al mana ongo le tu al ese mana ongo le tu sabari ese hallelujah o ye fa ya le feeling ai fa ye oi ma fa ya e fa ye oi le feeling praise God hallelujah bi ele tu o le fa tua fi now pa ai la ye nga fa longo o kalinga o le tawaso o Yesu le ele fa kali fa pese ya nga kele no po fele ma o le wo ele sabalinga le nga kele no le ku po fele mele u sabali nga Yesu ai bala au le a loyo tabita ya e no fa mai ya te fa ai la le filosofi mai le awa ala au fa la belabi hallelujah o le taimi ya e fai ai lau filfilinga wa e filfili ya Yesu ma e filfili e te alu le tua ke lo le kaiminga le fekolofi mai o loi le fekolofi mai o nganga fala belabe e kau mia i lano oi praise God ai ke lo le menga kupu ki nganga fiwe vau mai koi bala au o le lotu le hale mana onga laile lotu fia ola ua fia saoloto wa lela ba fia ai lela ba matiba lela ba ngofu ko akasi hallelujah vi ele tu praise God sa wa yene o langa mo tangata foi le utu la fo ina le tangata le pa longo alu ese male aingo praise God fa pena le aise matua, le aise kama, le aise kinga, le aise mea, le aise si alofa iai. Fiu esa ili le lalo langi gei. E le kai kukusa le leo lai, ma le leo le matua. E le kai, menga ngaru alu ia le wi koe foi mai ea. E le kai kukusa. E le tutusa le ola ile a inga kei loa. Ma fana i o lo sau le a inga o le atua. A iai la Yesu yake oi. Via tu maulo fia malo o le ai se me ke makibai hallelujah vi ele ai foi ai pe ona fama tala so foi lo ka ika sau tono fa tanga kai mo muanga o bilo ai ma vala awina ia o telefo yo kai mino ke mo mau ku ai vi ele o kale kele o nga fa la ke lo le nga fa la mo mua o lo ko lua nga makuwa iku mo yo o le ko le fanga fa la mai ya hanganga fa la belabe sa o mai malo ainga o mai male mako oka wa au poko fa kasi mai e kau mia ilano le mea le o biloa anganga fa la belabe hallelujah se le nganga fa la belabe ai ba ai ele ma lo le nganga fa la belabe le hallelujah ele ma lo le nganga le nga sao ak wale leo le sao ak wale leo ka wasona ngona mai Yesu pe nga faalongo fo Yesu pe le faalongo ala wo ilona lotu la wa sila fia Yesu le loke lo sila fia mai Yesu le langi lo loko ma lo lotu pe ese ngana pe o te lenga ngana hallelujah e fai tau ele atua o ta lotu hallelujah pe ngalangonga pe le langonga nga fo ia Yesu a olona lotu le wana sila fia kai pe ia finge fo le nga pai le of le lo po le lo po nga pai of ala wai sila fia Yesu o ka nga fia ola ka le tanga ta fa tua le fa finge
O le tangata le mana o mia se fisosoani. Hallelujah. Vi ia le tu. E le ino mai ka ngaka po o inga pai. Ai va ai ka ngaka fia ula ea ngako kolo i lalo. Ngako kolo i lalo fio so se me e ka fa fifi mai fia maua Yesu. Aya ngako kolo i lalo le fa fine puna toto. Ele i pai vai ele ia ia masisi me po le lima po le ala. Ai va ai ko kiki ama muru Yesu mai piko le ofu. Praise God. Hallelujah. Praise God. Iele fa atua fi now. Kele yo mea nga ave ika ia. Hallelujah. Ua kausanga fa ua solo le mga amia se ainga le mga amia ko lua. Praise God. Ngofo solo i ainga ka ke alu solo i ainga. Praise God ka ke ngofo ai. Vi iele li alu le fale pui ape anga i ua ingo ualu le fale pui. Tolu po o yai le fale pui. Praise God. Moli mau so ele kai make le moli mau a o ina o tinga a o ina o mai tu fonga ia ta o le fia yai pe a o mai ti tam fa ngata ia ke ye kai mi wa ole o langa le o ta tau na le ka ko le lalolangi e ile tai me asiasi mai ai le atua si kai mi ko a kanela ba o sai me kupu le ai. Hallelujah. Ai ko fa kepa o le atua ele o savaringa pe fa pe fiang o sa. Pia o sea ka fa solo lo ma fa ko ande o wele atua itua. Hallelujah. Kele o me o onga mea ti nganga sa bali ai ea a nganga fa la de lapi e ma ko fa poko uma mai ya e ki ngei ala la mepa. Hallelujah. Fa atua fina ele i make ai. Ele i make ai la kabala au. Ele i make ai o kui bai. Sau foi tono le ai nga o man no foi ta pe ai ama wo so ko sa lo konga ai sau foi o le ai ele pupu koko ang kuri solo ila lo fa fe ale fa e pongi ai la ka mo fe ale o nga fa i wo lo wo malu o nga ka ke ko kuri ai o ko nga ka mu ke solo o mo ko nga ka mu e ko o kuri ai nga wahane wi ile tua praise God. Ole ke leo le kawaso. Nga kai ni umanga o kawaso i leo o sawe to tongi. Leo o sawe ko kongi au meang fai. Wala me ku kupu ya kako. Tongi le tau. Tongi le tau. Hamo le sa tau ro muli ya Yesu. Di iene tu. Hallelujah. Tele o nganga ta la de lave le tato ye taimi nei ba bakako ba ai le pepesi fa mai mai o le nganga fa le lave o mo meu profeta pepelo balo anga pepelo kele la fa balo anga ma le perfeka pepelo e o mai e fa se la fa longo e o mai fa se la fa longo le anima na o nga fa mai ya paulo ya timote ia e tu mau e me wa o hinai o tu mau i mea wa o hinai oi pi ia leto hallelujah ka ko ba ile pepesi mai o matangi ma fa uma na fai mai le atua e savali popo nga tu putele le amio le anga o tato ia yo na aso ngatai amu ia oi wa fa va ai oi ma fa va ai le atua le fa tau wina o valo anga hallelujah wa me ia e va ai atu ia kako ba ai ku ma tunu ele tadi tonu ya Yesu ang kau fa yo ile warkele ni ya yo na kau fua Jesus aya ore sa mo fa me fa vai le atua aya o le fa me fa vai le atua o le aka ko ke ka waso a fa le anga kako ba ai me ye te tupule atunu haya kako ke le ofo ai tato te le fa masino ina ai te fa fetai le tua o mea ia na fai mai ai Yesu ya ke oi o ina supu mea ia ia tato loa ma ia tato si la fia fatas ua i fai to ale ari o le ane le kupur kai mi la ku ia Yesu lo fai to dai me ke lo ai le ku wa umala kai mi ku fa pea
A ka ko va ai ele kui wa fa pe e lo ele lele o le upu le tua. E lo le fa nga ina o tato uma ele tua ina ya fa va le fe au. Kele ka waso le au kele. Kele ka waso le au kele. Ele ko sabali bali le fe au le tua. Praise God. Wa lele le fe au le tua. Ele ko ku ila fa pe la ma ku I fa pe ngeng. Wa lata le taimi. Ele se makala. Ele ai se matala. Praise God. Hallelujah. Mana ye ne ya o ngata te no fono to ba ai. Ele o ile langi ne tangata bai. Hallelujah. Ele ni tangata bai le malo kui ya le la ba sau ku sau ku. Haya. Kui ya. Ngofo a. Hallelujah. Ko oso I fafo. Ai se a. Ne ai se fa tu pe mongi ngai mea. Pe sao ngai mea. Le wa e ba ai fa tau nu ina mea uma. Le wa e ba ai mea na fai mai le fionga le tua. Fea ka ko ke fa sanga ye. Ka ko ke sanga fa sanga le tamao ainga male lalulangi. Fai mai ar tala le fai salam. Fa sanga ile tua. O le taimi o le fa sanga uma o tangata ile tua. Fo ile tua. Bala au ile tua. Saili ile tua. Fa lata ile tua. Hallelujah. Praise God. Fele te no foi terminate. Mutato wo langa le mautonu. Hallelujah. Mutato wo langa fa loko lua mal masalo salo fa mantala tus pa ya oe ale tangata masalo salo ele ai se me ale leye ke maua. Hallelujah. Tato wo la masalo salo ile tu. Na ale mana onga le neitaya. Fa atua ma fina mata ala I taimi uma ele ko yeska ka moe kani. Hallelujah. Praise God. Awa I fa tonu fa malosi fa lai au tatalo. Ni ele tua. Hallelujah. Praise God. Ni ele Tele o mea ma nei tala pe ka ko fika ngofi tala fa taya o ile tua. Ke foi kanyo que faço aí le Hallelujah. Ile é mau. Ai fou o le upu ale tua I taimi uma. A fai kaula I ka waso pei o malingi o koloi maka. Ai ba ai le ava no pei le ava ngole nga avel pauta. Hallelujah. Yesu ai afio lo malo mankua mai ele fai mai Yesu se ia waru langi mankua mai oi. Se ia waru ile langi mangakua mai oi. Pe ia na tala le. Se anse me o ke manga o este mana o te faia ia te oi. Ai si loa. Fia pupula o nei mata. Fia pupula o mata. Hallelujah. Ele fai mai Yesu se mako o pikola mako mai ai. Hallelujah. Le ai. Na fai ai le taimi lea. Na fai ai le taimi lea. O lou fa atua. Pula I o maka. Fa atua finau. Hallelujah. Ki nganga kau mula I kiki langa la mepa le kau feula mai ai tangata ia fa ala de lavi aya. Lai kuwa ilunga langa la mepa. Lai kuwa ilunga langa la mepa. Hallelujah. Bi ia le tu kuwa ilunga langa la mepa. Fa susulu waku le lano langi. Waleva na au Samoa. Waleva ngalua yo kako ilunga le mahal malama o le tu. Hallelujah. Ale aga ko ke ngofo al pongsa male banu le asa le oti. Praise God. Ia le tua. Le ata to tinu ngofo ai le pongsa tolu. Hallelujah. Ole unga. Ole ale unga, ole ale taunu unga. Ole ale taunu unga ole mena o yele sa wasolea. Aya. Pupula. Ele fai mai Yesu, muri mai akia. Pena tele o istaimi e fa malolo Yesu, mai alu au e ki ko yang sala. Ele fai na Yesu il ka wasolea muri mai akia. Le ai. Hallelujah. Ai na pupula
muli lo. Haleluya. Pupula muli lo ile ola. Lewa muli le ali ole ola. Muli ya Yesu. Fama iwa muli mavivi ile atua. O kase mama ya a. Muli mavivi ile atua. Praise God. Wa maila muli. O ele ta waso wa uma na fa pula ina o mata ma o mata. Fele ke muli ai. O fele ke muli ai ngai. O lo tata muli pea e le o langa ponsa maka ko foi kua. Hallelujah. Tata le la va fatali. Muli le la ba ko foi mai ko ngofo. Muli wale la ba la foa e au penga. Hallelujah. Ai va ai tangata lea. La sau me fai mo le atua. O le asa tātali e tali atua i le atua. Ma le whaapupula ina o mata ma o mata whale anganga. La tātali. Muli. Muli ma whaafo i le vi inga i le atua. Whao ngā le ola. Le wale whao ngā le ola i le ngā luenga le atua. La se whi au e whai mai e su e whai. La se whi au e whai mai le atua e whai. Hallelujah. Praise God. Wa muli le tangata lea. Hallelujah. Ia le atua pa ai le tali. Wa leva nga ngofo polonga. Wa le la ba muli hisa ngaka. Ako ngasausi skaka abe le Maria ilonga loko sa ko ngofo ila wala lea. Wa me ai ele Maria longa loko. La fia ai ya. Le tangata ta waso faletino. La fia ai lunga la wala. La ai si semea makimba. Hallelujah. Ai va ai. Na ona tali au le atua le manao. Hallelujah. Na tali au Yesu i lona manao. Ele ia sanga filinga ko faia. Ele ko fainga ka sanga filinga. Talia Yesu lana tsalu. Talia Yesu lana bala au. Hallelujah. Na mena fai. Saulo e muli ya Yesu. Tangata wasuia le olanga suia. Mea ele mafai ele tangata e mafai ele atua. Le alime tau na fai ta ua. Sau e muli e whao ngalo wona mo ngalo le atua. Sau e muli ya Yesu. Sau e muli le upu le atua ka waku. Ka la yaku le mea ngawa e maua. Moli maua tu le pa benga o le atua yake oe. E ola mai e le sianganga. Ia le atua. Praise God. Hallelujah. Le alofa tu noa o le atua. Alofa fai pea o le atua. Todo. Me long kodu nga. O le alofa tu noa o le atua. Ke aia kele ngi kai minga ngofa ngi ka waso. Ma aisi ai lunga le awala. Sa atua ia le atua le alofa. Hallelujah. Saula lamba ile alofa tu no le atua. No nanga maluma no na fa pale. Le wata ita ina mai ia salamo. Sau ya Yesu. Ape nau tau langa. O ka se alofa ina atele le atua. O ka se abanoa. Wa mai le atua mo o ya le lona alofa tu noa malona alofa tuli loa ya te oi. Pangalia. Tase le whao ngā ina le avanoa. Pea ona uwhai atu. O nisi lau aoa le tuunga mau. O nisi lau aoa le tuunga mau. Male tā waso. Ni ia le tua. Ai amu ia oe le te soifua ma uola. Le a lava tā te ola i le alofa tu noa o le tua. Au mai ai le avanoa. Nenga misi ele ene mau oa lea. Kakale ngā le fsiri ia Yesu. O le ase mea nga ki whai nga ke mau ai le ola e whabau. Le alaua misi. Ka waku iai le mea anu e whai. Nga aisi ai Yesu e fia mau le mea anu e le ola e whabau. Ai ka waku e le mea whai ai le manga o mia. Nga ke le manga o mia. E ai E le aisi alofa. E mangu. Hallelujah. Ea, wahalu male ika. Wahalu male ti ngā e le manga o e avea nga mea ia e sisi. Nai pupula ai ka wasu.
Lai whaalongo, lai whaikalinga, ai le whaalongo. Le whaafsanga i mai Yesu. Ai le whaalongo. Te te, lai te te ia Yesu, makala ia whai mai. Vi ia le atu, lai me ngau i le waru. Ia makako irua, umale me le whai mai Yesu, e whai ngō fie lea. Whai ngō fie le ka mela, na uru waku le pua le au le mea fo le ka i pea. Se va ai ona se ka mela pa pe ngai dunga. Hallelujah, vi ia le atu. Sa o le che ma ko ai mosu ai ku fa ku ai u le atua, ai u tangata. Hallelujah, vi ia le atu. O ka se ka mela umile wona. Ai wiki se pu le au. Ale fa mai e ofi ai. Le ale mana onga le atua sau i lalo. Fa ma wa lalo lunga le atua. Aya. Sau i lalo. Hallelujah. It's a ufale ai le langi ma le ola e fa va. Hallelujah. Fa tu saina le ola le fai to o le langi ma le ola e fa va. Le awala le. I le pu le wa foi le wa vai ki. Wala le fai mai o le afionga le atua. Wa vai si le ala i le ola e fa va ma le ala i le langi. It's a Lord. Hallelujah. E ko ai kikia i la tau italia ma faa longo i le tala le leia Yesu. E to ai titi la tau o e alo lofa i a Yesu. O e alo lofa i le atua. Vi ia leli. Hallelujah. To a tele i la tau. Le wa vai ki faa vai ki e le atua. A wai to ai titi tangata e o wai. Mata lia le faa utanga. So ai titi tangata e suia o lato o langa matalia le tala le lei a Yesu Kristo. So ai titi e fatu atua ia Yesu. Ai ko akele e fatu akua i le lalolangi ma oa le lalolangi. Na me ufa va akele e seo. Ma fina ngalo ai le atua ka ko ke o i le ai. Ile fina ngalo na lo tama mo oe ma. Fina ngalo le atua ka ko ke o aku uma. He fa kali ko isa o Yesu e si tia na e kali sia. Hallelujah. Praise God. Ialeli, le ata lea. Le ata o le mau oa malasalo. Safia mau le avangoa pe o le avangoa le nga aisi ele lile. Pe ia o le avangoa le nga ku i le mau oa le ainga kere ikalia. Praise God. Ea oa mai oe. Fafiona e whalongo le bala au. Yesu le bala au. Bala au le au ma le po luas fulman wha i tu la. Fitu aso le mai aso. Bala au, e le mo moe le lei au na le atua. Aya, kawala ala mo oe. Bala au atu ilunga o lo muenga, ilunga o lau tabale, ilunga o lau ilunga o fisa, ilunga o le baalele, ilunga o le baa, ilunga o le pasi. Hallelujah. Ea, wa e mau o taimi o ma. Hallelujah. Le fe au lea. Le fe au mo oe, le fe au o le sa tauru, le fe au o le faa o le tanga. Au wangi e koe ka waso. Aua nei whaatau a soina o tatau mata i mea lea ngā. Ma mea o le lalulangi nei. Le loftu noa le atua e ala i ake riso. O loo bala au pia mo oe. O loo tui pia mo oe. Ta tala le whai tutoa. Hallelujah. Praise God. Na sau Yesu e fia nofo i lo fale. O oe o le fale. O au o le fale. Ea. Ale waka a vea i fafu. Fea la kua i fafu. Lai kui fafo, lai kui. A o ai le wapule yake oe. Le wapule ai le anganga fala velave. Le wapule ai le anganga fala velave kapungi oe. I loba ai atu i le atua man fa man yanga. Di ia le atu. Hallelujah. Praise God. Di ia le ni. Na se me te faia pe na tali mai le atua ia te oe. Hallelujah. Muli mavidi i le atua. Muli mavidi i le atua. Praise God. Hallelujah. Vi i le atua. Ia o le tatou whaasoa ne nā e sen mā nai o nei whaasoa. I te whaalongo ia o ngā ia te oe. Tala ia te oe. Lea se mea e. Hallelujah. Te au aunga i leo langa atoa. Te whai me fia i leo langa atoa. Hallelujah. Kako vai fo iai te ilongo fia le leia le tau aso. Hallelujah.
loku ai sau e se ale me kuai loku ai sau e se ale me fai loku ai pua inga mai haleluya ai pua ina mai lona fofonga me leanga upu vale fa maua lunga man fa sau sili haya praise God haleluya ele savali yana o le atua ele savali le fua le atua haleluya praise God. Pe al menen fisili ai le li mau ole. Le ase me o ke fai nga yo walu ai le ola fa ba o ma welo fa. E ka wa ku yai me ka ngoi fai ma se wa le nga o lo me nga o kausia mai o la kiki. Hallelujah. Ndi ia le tu ka ko mal malama i po le tu ka ko mal malama le fina ngalo le tu ai ne ia. Aya ka ko ke le fa longo ai. Ka ko ke le muri ai ka ko ke le tausia. Ai afio mai Yesu e no foi lo fale. Wa la fale na ta wa tu wa mama lo fale. Wa kilingi uma nga me ai fa. Lo tu e dea oi mastangata sa waso. Wa dea oi mastangata fa laina. Di ia le tu praise God. Io le ya. Io le tatu. Hallelujah. Fai wa tu pesele tatu no formal mauti no wa lata mai le aso. Ka ekele loa o kele loa. Hallelujah. Ai ale 5 minuti o lo sabali se le Italia le avano. Ai ale 5 minuti o lo soifua ma lo langa se le Italia la vale avano ale bala au kupea. Bala au kupea. Tatala mai lo fai tutoa. Praise God. Di ia le tu ia la tatu. Pai u pesele di ia le li. I'm a full-time,
God ia vi ia tama whaftai le atu e amanoa o ta whalongo e fi au nei aso le te tau na toi maua se ta waso i sa moe le te tau na toi se ta waso i lu ai te refo ia nei ta waso i ta tafa malu ai nga te talo pea haleluya asi mai le atua ia te o la langa lu ngai fai i lo wata li ta waso malu to lo ta waso malu ai nga ta waso fa so ale upo le atua haleluya ta u ia Yesu le Nasareta haleluya pa ai ia le atua fa ola mai ai se nganga mo le atua malon kina ngala vi ia le atua ta tu talo haleluya vi ia o etama tai fi am nei tai au ma to fa longo i lo si fufonga ma lele le nei tai au ta ma fa tai le fa o le tanga e ala ya ke riso fa tai wa fa pupula ina o ma to mata ta waso fa ma o ma to talinga wa ta tala o ma to talinga haleluya ma to fa longo i le fi au le tana le haleluya bi ia o etama le mana onga le etama ia fa longo tangata uma ia talia le fi au le fa o tanga e ala ya ke riso tama tato oile ne yaso yai por kalame o totoyo ne yaso ministry se ma to bala au tama fa manuia ia au na ngadu lue o ne yaso haleluya mana male afila upu lau fa unga le mabahe lunga ia ma to fa ia lau ngaluenga ile mea i te fina ngalo ai tama vi Silio na fa manuia ia ilato mau le maftanga ma to te mafuta ile nei tai au haleluya bea ilato ni mole mau ola ila upu haleluya ina ia ola mai ai ni nganga o ai o mafutia o ai o mana o mia o mau ai mai o le tino tama ma to bala au pa ia tu se pa fo le nei tai au haleluya fa malo lo le mana o le suafa o le suki viso no matu paola ia le tatalo le atama fa mangalo se upu se le au ona lilo no matu bye ali ali lobi inga tama ona oe ke viso faola amen hallelujah. To God be the glory forever and ever. Amen. Love you all. God bless. Hallelujah.